Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch. Ja, ich hab bewusst kä nächstes Mol gemacht, weil ich wollt euch unbedingt zeige, Quatsch, ich wollt, ja, es is ja leid. Ich wollt euch net spoilern, was beim verbotene Filmmaterial kummt, beim Schlofzimmer. Deswege hab ich wirklich bewusst uff e nächstes Mol verzichtet und das als separates Video hier gestaltet. Jetzt gehn mer nochmol rein ins verbotene Filmmaterial. The pretties my little girl has given me! Boah, das losst echt uff extreme Horror schließe, wie ich find. Un ich muss sage, Albtraum hämmer jo in de letschte Episode gezockt. Das war jo wirklich ganz nett, muss ich sage, ne? Das is en cooler Arena-Kampf, ach wenn es irgendwie jeglicher Logik entbehrt. Also die Evelyn muss jo richtig heftig Mage-Darm hawwe, wenn die so viel Molded auskotzt. Un es braucht jo eigentlich immer en menschliche Wirt. Deswege is es meiner Meinung nach nimmi so rational erklärbar, dass do jetzt uff emol so viel Molded sei sollen. Also das find ich storytechnisch etwas irrelevant. Aber es is recht cool gemacht. Storytechnisch is es zwar etwas für en Arsch, muss ich sage, weil der Jack attackiert em un so viele Molded sin unnerwegs. Das is etwas doof. Aber trotz allem is es e cooli Arena, cool gemacht, wirklich. Un dass es ach die ganze Zeit im Keller spielt, fand ich ach sehr geil. Un jetzt mache mer hier Schlafzimmer. Das hat wahrscheinlich mit dem Margaret zu tun, wenn ich das schon seh. Einem Raum nur durch Einsatz ihres Verstandes entkommen. Also, Yankee, streng dich a. Dann wolle mer mol Schlafzimmer. Ich bin mol echt gespannt. Un ich hab's schon in de letschte Episode gesagt. Das is beim blinde Let's Play immer so, wenn mer was vor Publikum spiele soll un mer is wirklich ganz, ganz neu do dabei in der Szenerie, dann findt mer net sofort alles un es könnt halt sei, dass ich wirklich Pech beim Denke hab. Aber gucke mer mol, wie ich mich schlach. Fortsetzen vom letzten Speicherpunkt hämmer net. Schlafzimmer von Beginn an spielen. Aufwachen. Clancy wacht mit dem Gestank ungewaschener Bettwäsche in der Nase auf. Wo zum Teufel ist er dort und warum ist er im Bett? Er braucht einen Moment, bis er es begreift. Das war kein Albtraum. Die Frau hat ihn gefangen und ihm etwas abscheulich Stinkendes unter seine Nase gestellt. Ih. Also mol wieder de Clancy. Die arme Sau hat jo wirklich eine Passion hiegelegt, die jesuswürdig is. Das is jo echt heftig, was der arme Kerl hier alles mitmache muss. Un ich hab gedacht eigentlich, dass mer so Einblicke in mehr Baker-Opfer kriegen. Aber na gut, dann halt wieder de Clancy. Ja, wieder Clancy Jarvis un etwas verpixelt alles. Sleep well, darling? Our daughter really likes you. She wants you to be her big brother. Oh, now don't get too excited. Don't jump up and down just yet. You want to be part of this family, you gotta eat like family. Ich will net. That smells good, don't it? You eat all this and you can be one of us. Then I'll take those things off and you can go out and play. But you gotta eat all of it. Wow, das sieht köstlich aus. Ich will se net reize. Wow. This looks delicious. Really, it looks Ah, geh net so noh dra, du Feckel. Good. I'll be back in a little bit to check on you. Wait, is there anything else to eat? Oh oh. Ich glaub, das war zu viel, You lieber. don't need nothing else. Now eat your goddamn supper. Ja, net das Mädel reize. Oh, Mann, ich will das net. Entkommen Sie aus dem Raum. Gedärmesuppe. Na lecker. Herzlichen Glückwunsch. I gotta do something. Komm ich do raus? Okay, das geht schon mal. Er hat en Genomkodex a. Okay. Die Laterne nemme mer mal. Das is doch hoffentlich net ihr... Okay, do hämmer en Löffel. Das is doch hoffentlich net ihr patentierte... Ah! Ah! Okay. Laterne, eine tragbare Laterne, mit der Sie Ihre Umgebung beleuchten können. Okay. Na gut, dann stehn mer nochmal uff. Do könne mer uns dann wieder so Essen stelle. Okay, do brauch ich wieder en Code. Ohne den geht's net, ohne den Code. Is do was drin? Feuerzeug. Okay, dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Das kenne mer schon. Starken Ruck ließ sie sich vielleicht öffnen. Okay. Do brauche mer wahrscheinlich e Bild und do brauche mer e Bild. Das Buch kenne mer net. Und do brauche mer ach en Schlüssel dafür. Selbe Zeit wie alle anderen Uhren. Ich nemm mal a, dass... Oh, hoppla. Na toll. Titelloses Gemälde B. Ih. Okay, do brauche mer... Shit. I'm not touching that. Do bräuchte mer... Shit. I'm not touching that. Do bräuchte mer wahrscheinlich en Brenner oder sowas. Es zeigt vier weiße Krähen, die Aas fressen. Das kann hier nicht verwendet werden. Okay. Das war e viereckiges. Da muss das wahrscheinlich do hin, ne? Okay. Do hämmer nix. Was kann mer mit dem Feuerzeug astelle? Das is die Preisfroch. Das is die Preisfroch. Was mache mer do damit? Kaputter Uhrzeiger. Okay, den hämmer ach. Wie sieht's denn do mit dem Scheiß aus? Kenne mer das esse, oder? Ah, nein! Uah, wollt grad sage, die Sau frisst das wirklich. Igitt. Okay, komm. Sie können den Zeiger nicht wieder einsetzen. Ach, es is widerlich. Ja, kenne mer irgendwie druffschlache oder so? I'm not touching that. Feuerzeug. Ah, benutzen. Dann gucke mer's uns mal a. Altes Zippo, ne? Is do irgendwas Besonderes? Nee. Nix Besonderes. Am Löffel selwer is a nix. Ah, en Appel. Okay. Okay, en Apfel war abgebildt. Dann gehn mer ach mal do hie und gewwe de Appel ei. Weeß noch net, wo er hiegehört, aber dass es erschte war, halt ich das für logisch, dass mer de Appel an erschti Stell mache. So. Do hämmer nix, was mer verwende könnten. Titelloses Gemälde, sonst hämmer do a nix. Titelloses Gemälde C. Ah ja, okay, das gehört dort hie. Es zeigt einen Mann, der in Flammen gehüllt ist. Ah, die hän immer so schöne Bilder, die Bakers. Kotz. Das gehört dann dort hie. Das is von der Größe her passend. Dann brauche mer do noch eppes. In das Buch kenne mer noch net reischaue. Das wird wahrscheinlich erscht durch en Mechanismus geöffnet. Okay. Dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Was hämmer do noch? Was is dann das überhaupt? Der Laternenhaken ist mit einem Korken an der Wand befestigt. Okay, do brauche mer de Korkezieher. Das kann hier nicht verwendet werden. Die Laterne. Is do damit dann irgendwas freigeschaltet oder irgendwas geöffnet oder? Das kriege mer net uff, ne? Und ohne Licht seh mer sowieso nix. Ich hoff, die Alt kommt net dazwische gerannt. Wie wär's, wenn mer do die Laterne? Nee. Feuerzeug geht an. Dann könne mer's vielleicht mit dem Uhrzeiger Dietrich-mäßig knacke. Ja. Okay, das ging. Sehr schön. Selbe Zeit wie alle anderen Uhren. 5 Uhr. Titel. Oh oh. Oh oh. Sie kummt. What was that noise? Ja, ich bin schon wieder dabei. Auf Margaret warten. Boah. Scheiße. Okay, man wird auf jeden Fall gewarnt. Out of bed. Das is gut. Ich hab echt gedacht, man wird do ohne Vorwarnung reigeworfe. Aber das is gut. Man kriegt e Vorwarnung. Jetzt bin ich wieder so wie vorher drin. Und muss das Zeich dann mit dem Löffel petze. Seid ein Mann, dessen Augen vom Schnitter gestohlen wurden. Würg. Ja, okay. Es gibt dann immer so Etappe anscheinend hier. Und ich hoff, sie merkt dann de Unterschied net, weil es is ja alles dunkel dann ach wieder, ne? Okay. Oh, my back. Ja, jetzt müsst se gleich wieder reikumme. Find's aber etwas verwunderlich, dass do alles für e Flucht dabei is. Oh oh. Now hold on just a minute. Oh, sie merkt's. Ich glaub, sie merkt's. You've been messing with my clock. Ach du Scheiße. This is what you get. Ach du Scheiße. No, no, no. I'll be good. I'll be good. Oh Gott, was? Nein! Scheiße. Ach du Scheiße. You better behave yourself now. Oh oh. Ich glaub, es gibt immer so kleine Etappe, do sieht se dann, was ich geschafft hab. Und dann muss ich alle Beweise irgendwie verschwinne losse. Verdammt nochmal. Boah. Sie ist fest verschraubt. Scheiße. Das kann hier nicht verwendet werden. Kann ich mit dem Löffel was? Ah. Ja, cool. Okay. Medizin wär ganz nett, oder? Okay, jetzt kenne mer do. Oh oh, das Gemälde hat se anscheinend ach wieder weggenumme. Bup, bup. Titelloses Gemälde, zack. Es hat se wieder e bissel was verändert, wie ich seh. Des do wieder nemme. Und des do wieder do rei. Okay, was hämmer jetzt? Nähnadel. Ih, das is so Voodoo-Puppe. Okay, 5 Uhr. War die Zeit wie alle andern Uhren. Nähnadel. 5 Uhr. Gut, dass das geklappt hat. Für die Info simmer teuer gestorbe. Boah, net so laut. Shit. Zuerst gewährte der Tod dem Mann aus dem Westen Dunkelheit. Während seiner Reise gab der Mann sein Fleisch den vier Tieren der Erde, und als er den Osten erreichte, wurde er von brennender Freude schwarz verkohlt. Okay, scheiße. Muss ich ja mit einem Schlüssel öffnen. Okay, das muss wieder gemacht werre. Das nemme mer ach wieder. Das platziere mer wieder dort. Das war dort. You again, Lucas. I keep telling you, boy, keep it down. Okay, das Ding. Das werd se sehe, hoffentlich net. Hoffentlich net. Okay, ich geh wieder zurück. Damit ma das net sieht. Auf Margaret warten. Okay. Oh nee, ich hab die Nadel net. Raus. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich hab die Nodel net. Scheiße. du Scheiße. Ach du Scheiße. Okay, mir probieren's noch emol von vorne. Scheiße, scheiße. Boah, is das heftig. Poesie und Gemälde. Das Gedicht über den Reisenden hat etwas mit den Gemälden im Raum zu tun. Okay, noch emol. Von vorne. Boah. Der Löffel. Do war der Appel druff, ne? Okay, das kriegt er noch so uff. Do brauch ich die Laterne. Löffel, warte, Appel als erschtes, ne? Dann do war's Feuerzeug. Das werd se net sehe. Do. Da ist eine Art Tür unter dem Bett. Okay. Selbe Zeit wie alle anderen Uhren, das hatten mer schon. Und bap, bap. Do müsse mer do dran nochmol werkeln. Zack. Do hämmer unsern Dietrich, ne? Kaputter Uhrzeiger. Titelloses Gemälde. Titelloses Gemälde. Zack. Und zack. Und zack. Dann geht das Ding wieder los. Das nemme mer uns nochmol. Zack. Dann nemme mer uns die Nähnadel. Das packe mer do rei. Das mache mer wieder zu. Das kummt wieder dort hie, wo's hiegehört. Can't let her see I've been out of bed. Des do nemme mer wieder und packen's do hie. Das annere Gemälde hab ich. Das is net so schlimm. Do hämmer nix geöffnet. Do hämmer nur e bissel was verstellt. Ja, is gut. Ich glaab, mir hän alles, ne? Die annere Beweise hab ich in der Hand. So. Jetzt pack ich mich nochmol zu. Und wart uff se. Ich hoff, sie hot's an de Uhr net entdeckt. Wenn ja, dann dreht se halt wieder e bissel durch, dass ich was an de Uhr gemacht hab. Ja, sie werd's wieder feststelle an de Uhr, ne? Now hold on just a minute. Oh, just my imagination. Oh, wow. Okay, sie hat's echt net rausgefunne. Come on now, eat up. I made that just for you. Don't worry, I'll be back real soon. Boah, ich hab echt Schiss vor dere, muss ich sage. Scheiße. Okay. Puh, okay, sie is beim erschte Mol net durchgedreht. Das is gut. Ich glaab, das war früher mol wirklich e sehr netti Fraa, die ach wirklich sehr gern für annere gekocht hat. Nur in ihrem Wahn von der Evelyn-Kontrolle hat das Ganze halt wirklich überhand genumme und is echt widerlich worre. Okay, jetzt kenne mer do die Nodel eisetze und machen hier Nummer 5 und dann nemme mer nochmol die Nadel. Ich hoff, das geht. So. Okay. So. Shit. Lässt sich noch mit einem Schlüssel öffnen. Okay, des do hämmer. Scheiße. Okay, do kenne mer die Nähnadel nimmi rausnemme, oder was? Nee. Okay, do geht nix mehr. Was anneres geht nimmi. Ansunschte sieht alles aus wie vorher. Und ich brauch en Schlüssel, fer do reizukomme, und hab nix anneres parat. You again, Lucas. I keep telling you, boy, keep it down. Ich hab ansunschte nix anneres mehr gemacht, ne? Ich hab jo nur die Nähnadel eigesetzt. Ich hoff, dass er des jetzt net uffällt. Un dass se net, je öfter se reikummt, desto mehr werd se ungeduldig irgendwie oder so un heeßt dann, ah, warum hascht du immer net uffgesse un so. Oh Mann. Ich hab echt Schiss. Des is e bissel wie Misery von Stephen King. Was hat se hier noch was dabei? Scheint alles gut gemacht zu hawwe. Oh. Don't that just smell like heaven? I made it especially for you. Okay. Ah, neies Geschirr mit neiem Code. Has someone been in here? Nix passiert. Oh, something ain't right. Oh oh. Oh oh. Well, everything seems in order. Glück gehabt. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you. Okay. Fondue oder was? Oh Mann. Ich will gar net wisse, was des is. Okay, geil. Jetzt hab ich de nächstes Level erreicht. Who the fuck are these people? Jetzt hab ich en Kocher. Ich hab e Gawwel. Do is e Schlange druff. Was is do drin? Oh, gotta love home cooking. Ih, ein Gabel aus Metall, auf dem Griff ist etwas gezeichnet. Okay, Kocher. Da kann man Brennstoff hineintun. Ach, wie eklig. Okay, bisher hat se noch nix gecheckt. Das is sehr gut. Ich hab ach en Ehrgeiz, das durchzustehe. Was is jetzt? Ich muss mer ach so lang kä Sorge mache, bis se wieder kummt. Oder bis ich wieder was ausgelöst hab. Was is druff? Eine Schlange is druff, ne? Ja. Schlang. Appel un Schlang. Okay, mir sin jetzt schon e klä bissel weiter. Jetzt hämmer en Brenner, Kocher, in dem Brennstoff reigfüllt werre kann. Feuerzeug könne mer vielleicht mit em Kocher. Scheint noch brauchbar zu sein. Okay, hier is alles uff seim Platz. Vor do unne brauch ich en Schlüssel. Da is eine Art Tür unter dem Brett. Do brauch ich en Schlüssel davor. Wenn ich des Ding nemm un do de Kocher hiestell, Objekt mit Kocher verwenden, 's Feuerzeug, ne? Braucht Brennstoff, um angezündet zu werden. Okay. De Kocher nemm ich wieder. Un ich pack ach erscht mol 's Gemälde wieder druff. So. Dann war do nur das Ding drin un ich mag net noch mol die Margaret herlocke, weil ich hab das Gefühl, irgendwann is es zu viel. Okay, warte. Do is, mit einem starken Ruck ließe sie sich vielleicht öffnen. Ah, wir brauchen noch e Stück. Is that a key? Is das en Schlüssel? Ja, der Schlangeschlüssel. Damit könne mer do unne drunner durch. So, zuerst gewährte der Tod dem Mann aus dem Westen Dunkelheit. Während seiner Reise gab der Mann sein Fleisch den vier Tieren der Erde. Als er den Osten erreichte, wurde der Mann Verbrenner. Okay. Dunkelheit. In de Mitte müssen die Kadaverfresser hie un rechts de Brennende. Rechts de Brennende. Kadaverfresser in de Mitte un den dort hie. So, die Kadaverfresser müssen in die Mitte. Kadaverfresser in die Mitte. Was is jetzt passiert? Bewegt sich nicht. Scheiße. Oh, Scheiße. Was is jetzt passiert? Ich kann gar net sage, was jetzt grad passiert is. Scheiße, die Schublade is uff. Scheiße, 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 scheiße. Das is en... Oh, das gibt Ärger. Das gibt Ärger, verdammt. Oh Gott. Ja, und was hab ich jetzt bewegt damit? Is jo schä, dass die... Ah! Ein Blatt. Okay. Messer und Löffel, Gawwel und Löffel. Okay, ein Blatt. Na? Na? Ah, okay, das Blatt soll wohl in die Mitte, ne? Blatt in die Mitte. Und dann do vielleicht die Schlange. Oder Schlange und Appel. Ja. Schlang, Blatt, Appel. Okay, wow. Was is das? Medusa und die Schlange. Okay, do fehlen e paar Sache. Das gibt Ärger, das werd se feststelle, was so passiert is. Hat das was ausgelöst, oder? Ah, nee, jetzt kann ich do irgend... Ah, okay, do dafür brauch ich die Laterne, okay. Bap, bap, bap. Zu verwendendes Objekt. Das krieg ich hier nirgendswo offe, ne? Do brauch ich irgendwie en Hammer oder sowas zum Rausziehe. Ah, ah, Motor. Motor. Und do hämmer Festbrennstoff. Okay. Gut. Das wieder dort hier. Bop, bop, mit dem. Okay, super, super Sach. Dann kenne mer die Insekte wegbrenne. Und do kann ich erscht mol nix mache. Okay, das heißt hier zu. Dann will ich die Beweise hier verschwinne losse. Den brauch ich wieder bei mir. Das Gemälde muss wieder dort hie. Und das Gemälde muss dann zum Schluss wieder do hie gebrocht werre. Ich hab gern so viel wie möglich Ordnung noch. Okay. Das werd se sehe. Scheiße, und das werd se ach sehe. Jetzt hämmer e tierisches Problem. Wenn das net mol Ärger gibt. Okay, so. Jetzt würd ich gern das verwende, dann kann ich die Spinne abbrenne. Okay. Okay, de Kocher nemm ich wieder. Do kommt wieder das Gemälde hie. I gotta get back. Oh oh. Das Gemälde kommt wieder dort hie. Und ansunschte kenne mer leider net mehr mache. Es tut mer ach leed. Die Laterne. Ja. Es tut mer leed, ich kann net mehr mache. Ich kann leider net mehr mache. Die Schublad werd se bemerke. Des gibt Ärger. Oh ja, des gibt Ärger. Now hold on just a minute. Oh Gott. Ja, die Schublad. Oh, that drawer didn't open itself. You're a bad boy, Clancy. You were out of bed, weren't you, you little piece of shit? How did you get loose? No, no, I wasn't. Don't give me that. I know when somebody's been touching things they aren't supposed to. Vielleicht is se milder, wenn ich's zugeb. Ich war's nicht, das war Lucas. Nee, das werd se net glaawe. Wisst was, ich lüg jetzt. No, it wasn't me. It was Lucas. He was just in here a minute ago. Bitte glaab's. Lucas? Oh, Lucas, I thought I told that boy he wasn't allowed to have you yet. Okay, es gibt kee Ärger. Wow. Huh, ich hab mich do rausgeloge. Okay, bei dem Spiel gewinn ich net viel mit Ehrlichkeit. When she kills me. Oh ja. Un ich tät sage, ihr liewe Leit, es gibt en zwette Deel, ne? Wir sehn uns dann im nächschte zwette Deel von dem Schlafzimmer-DLC. Also machen's gut, ihr liewe Leit. Bis morje, eiern Yankee.